Цӕгат Кавказ 2022 форум кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныхас цыд санкциты рӕстӕг экономикӕ фӕфидардӕр кӕныны мадзӕлттыл. Форумӕн разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвар Юрий Чайка. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕн разамынд лӕвӕрдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Видеобастдзинады руаджы ӕмбырды архайджытӕм фӕсидт бӕстӕйы экономикон райрӕзты министр Максим Решетников. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды субъекттӕ сты хъомысджын алы къабӕзты ӕнтыстджынӕй архайынмӕ. По-прежнему в зоне приоритетного внимания правительства Российской Федерации и всех федеральных ведомств. Министерство экономического развития координирует эту работу и под руководством Александра Валентиновича Новака, в тесном координации с полпредством мы постоянно и предметно занимаемся этой работой. Работу, которую в прошлом году вели вместе с вами по созданию моделей социально-экономического развития, она остается для нас ориентиром, более того, она актуальна и с позиции сегодняшних реалий. Мы видим, что ставка на точки роста, на сельское хозяйство, на промышленность, на логистику, на туризм, она сделана абсолютно правильно. Сейчас крайне важно эти конкурентные преимущества округа конвертировать в новые возможности, которые появляются и еще будут появляться с открытием новых ниш, с перестройкой производственных и логистических цепочек, переориентацией экспорта и импорта. Да, какие-то инвестиционные планы в рамках моделей, скорее всего, потребуют корректировки. Нужна будет приоритизация проектов, нужна будет какая-то донастройка, но все стратегические цели и задачи, которые мы с вами определили до 30 года во исполнение национальных целей, поставленных президентом, все они должны быть достигнуты. Санкциты рӕстӕг промышленнон кондады индексыл фарон бафтыд 5 ӕмӕ 0.5 хай проценты, хъӕууон хӕдзарады продукцийыл 12%. Карантины мадзӕлттӕ куы систой, уӕд хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисын райдыдтой базарадон ӕмӕ лӕггӕдтӕ дӕттыны къабӕзтӕ. Санкциты фӕстиуджытимӕ кусынц Цӕгат Ирыстоны дӕр. Цы хуызы, уый тыххӕй радзырдта Дзанайты Барис. Иуварсгонд цӕуынц, экономикӕйы размӕ цы цӕлхдуртӕ ӕвӕрд ис, уыдон. Фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы базарадон, арӕзтадон, бюджетон ӕмӕ социалон къабӕзтӕм. Ӕрвылкъуыри уый тыххӕй бӕстонӕй ӕрдзурынц оперативон штабы уӕнгтӕ. Ацы аз 250 милуаны рахай кодтой промышленносты рӕзты регионалон фондӕн. Куыстуӕттӕн фадат ис 1-3% ӕхца хаццоны райсын. Фӕрӕзтӕ дӕттынц 5 азы ӕмгъуыдмӕ. Сегодня мы столкнулись с санкциями, вся страна столкнулась, и наша республика вырабатывает максимальные механизмы, привлекая различные инструменты, которые сегодня предлагаются на федеральных площадках, федеральным центром. Мы все эти механизмы реализуем на территории нашей республики. Сегодня основная задача стоит в этом. Определен перечень системообразующих предприятий. Сегодня необходимо поддержать бизнес, поддержать тех производителей, которые представляют нашу республику. Сегодня необходимо правильно и грамотно довести до логического завершения все национальные проекты, все федеральные программы на территории республики. Сегодняшние вызовы, я подчеркну, это на самом деле возможность проявить себя, возможность реализовать все те проекты желаемые, которые сегодня хотелось бы видеть на территории нашей республики. А субъект у нас очень интересный, он у нас располагает к большим положительным результатам по всем направлениям. Это и культурная сфера, это и туризм, это и аграрная политика. То есть у нас очень много рычагов есть для того, чтобы создать комфортную среду для проживания наших.